ehm vai prego! eh? prego prego! io? si si va bene? va bene! ok ma che tempesta che c'è qui? tieni premuto B per vedere la mappa ok il navigatore già acceleriamo un po' se no guarda si inizia? no eh che bello sono contento non si rompe la scatola si si tolga lei si tolga va avanti ta che io vada vada mi son cagato male che bello guarda che bello no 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 cos'è quel cosa? pensa che male una accetta nella scu... bheh oh stai calmo stai non sto calmo non lo so non lo so ma va bene così eh spara quello spara muori ti prende a cazzati dietro le orecchie è morto cos'è successo lì sopra? non lo so ehhm vai prego eh? prego prego io? si si ma no vada lei vada vada lei no no!! le copro le spalle io devo andare io vada vada eh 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 scappo No Torno indietro Ok è libero Con tanto sangue però Cosa c'è qua? Mi avvicino cautamente Non c'è niente Ok Le è andata bene Eh sì Contemporaneamente Proprio contemporaneamente Le magi Cosa accade ora? Ah cinematic Eh no eh Questo non mi piace Che bello Io prima qua sono morto Come sei morto? Eh Ah ok Scappo Scappo Devi saltare tantissimo Dobbiamo sparare a qualcosa qua Mi ricordo Sì al motore Ok Mo' bisogna passarmi in mezzo però Eh Eh Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta ancora io Niente Ma perché? Potevi salvarmi? No non lo so No non penso E io dove sono? Ah Questi poveri soldati Mandano qui a fare casini E poi muoiono male Sì ma a me non importa questa parte Perché tanto la taglierò Questo ti assomiglia anche Qui ci sarà un taglionetto Eccolo qua Il nostro Isaac Newton Eh proprio Che sarai te Isaac Perché sei te E il giocatore 1 Perché io sono bello Potente E bravo Me Eccomi Indugio Grossi potente Sei già per terra Ma la scimmia Ma perché io sono Devo essere una scimmia Di meno Dobbiamo sparare Mi sa Esplosioni Sì Devo per forza Prendere la secondaria Ora Ho già finito i colpi Non ci posso credere Mira la faccia È una cagata Quelli che vuole ha fatto Ah Staliamo sull'auto Ma io non ho fatto niente Kamikaze Va che Va che bravo va Sì ma control Per fare Aspetta Dove sei Quello kamikaze Mi son cagato Dove vado Dove Oh Con che violenza La finisco No Ok Mi esploso il cranio tantissimo Aspetta che Ok Ho recuperato un modulo Di stagio Ma schiaccioli bene i corpi Che volo fa Dove sei Dove Ah ma che bello Ok mi sa che qui useremo la stagio Come che C Ok Quanto te Ho fatto un casino Eh sì Praticamente abbiamo ucciso Più persone adesso Che in tutto il gioco Ok Ne abbiamo uccise più adesso Che quante ne salveremo poi Eh infatti Ci seguono Scappa Ahia Mi sparano Ahia Da dove bisogna andare Di qua Ma io esploso Ahia È bloccata Apri Corri Ok Perché si sono mossi questi cadaveri Ahia Scemi Ok penso sia un po' di Niente Sia un po' di ragdoll Bagato Ok no Vede Fammi ricaricare cortesemente Vede Ares Mi tieni la mano qua Non mi tieni la mano? No Ci dividiamo No io ho paura Ah ma si sono suicidati Spero E questo si è sparato un paletto nel cuore Secondo Ah non è un paletto Cos'è un coltello? Ah Non mi piace Sono ancora in tempo per tornare a casa Eri Ancora in tempo Eh Ah No Uccidete di cosa? Ma Stai calmo Ti hanno sparato tantissimo Sì E io? Oh Sei morto Non ti unisca al ciclo della riascita No Ok Che schifo Che bleh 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 Perché bleh Che schifo No ma adesso noi siamo circondati dai necromorfi Allora Bello Madò se sono brutti Eh Che chifo Eh no Spara lì di cattiveria No No